Elen Jones ydw i, a fi yw cyfarwyddwr y Gymdeithas Fferyllol Frenhinol yng Nghymru. Ni yw corff proffesiynol fferyllwyr, a dwi yma heddiw i rhannu peth gwybodaeth gyda chi am beth mae fel i fod yn fferyllydd, pharmacist. A beth allwch chi ei disgwyl os ych chi'n dewis fferylliaeth fel gyrfa. Os oes gyda chi'r gallu ac yn frwd am y gwyddoniaethau, ac hefyd yn eiddgar i dilyn gyrfa o fewn iechyd, lle allwch chi cael mewnbwn ac effaith bositif ar cadw'r poblogaeth yn iach a helpu cleifion i gael y triniaeth gorau, wel efallai bod fferylliaeth yn berffaith i chi. Fel fferyllwyr, ni yw'r arbenigwyr mewn meddyginiaethau. Sut maen nhw'n cael eu darganfod a'i creu, yr effaith delfrydol maen nhw'n cael ar y corff, ond hefyd dealltwriaeth o beth i fod yn wyliadwrus amdano, megis sgil effeithiau. I ni'n gallu sicrhau fod pobl yn cymryd nifer o meddyginiaethau ar yr un pryd, yn cael nhw i cymryd yn y ffordd gorau a bod nhw ddim yn amharu ar ei gilydd. Ond, yn mwy pwysig na dim, i ni'n sicrhau fod pobl yn gyffyrddus bod nhw'n deall sut i cael y gorau allan o'i triniaeth a'i meddyginiaethau. I ni'n gweithio mewn tîm aml broffesiynol, sy'n golygu gweithio gyda doctoried, nyrsys, physiotherapists ac yn y blaen, i sicrhau bod pob ongl o iechyd unigolyn yn cael ei ystyried. I ni hefyd yn gweithio mewn amryw o lefydd gwahanol, ble bynnag mae meddyginiaeth yn cael ei gymryd, mae angen fferyllydd. Mae'r cwrs i fod yn fferyllydd yn 5 mlynedd i gyd, 4 o'r rhain yn prifysgol a'r 5 allan yn lle gwaith. Efallai bod chi wedi bod mewn i fferyllfa gymunedol, community pharmacy, yn y dre, yr archfarchnad neu yn eich pentre lleol. Ond ydych chi wir yn gwybod beth sy'n mynd mlaen yna? Mae fferyllwyr yn y gymuned yn sicrhau bod pobl lleol yn cael eu meddyginiaethau rheolaidd ac yn adeiladu perthynas da i gallu helpu pobl gyda pob fath o materion sy'n dylanwadu ar eu lles a iechyd. Gall pobl derbyn gwasanaethau fel cymorth i'r rhoi gorau i smygu, derbyn cyngor a meddyginiaethau am ddim, am nifer o man anhwylderau. Hyd yn oed y brechlyn ffliw, lle fyddech chi fel y fferyllydd yn rhoi'r brechlyn yma. Mae rhai fferyllwyr cymunedol wedi gallu rhoi'r frechlyn Covid, a mwy yn cynnig gwasanaethau rhagnodi annibynnol, sy'n golygu cael y cyfle i siarad gyda pobl am eu salwch a rhoi presgripsiwn ar gyfer meddyginiaethau os oes angen. Mae yna gynnydd mawr yn y niferoedd o fferyllwyr sy'n gweithio o fewn y feddygfa teulu hefyd yng Nghymru. Yn gweithio fel rhan o'r tîm aml broffesiynol, gan canolbwyntio ar meddyginiaethau rheolaidd a cael apwyntiadau gwyneb yn wyneb gyda chleifion. Mae gwasanaethau amrywiol yn cael eu cynnig o fewn y feddygfa teulu, a hefyd helpu pobl sy'n dod nôl o'r ysbyty fel enghraifft, neu mewn cartrefi gofal. Yn yr ysbyty, dyma'r man arall lle mae nifer o fferyllwyr yn gweithio, yn rhoi mewnbwn clinigol dwys ar y triniaeth a meddyginiaethau i cleifion. Gallech chi fod yn arbenigo mewn ardal penodol o iechyd ac yn defnyddio technolegau mwy newydd i helpu cleifion gael y mwyaf allan o'i triniaeth. Fyddwch chi'n gweithio fel tîm gyda fferyllwyr a thechnegwyr fferyllol, ond hefyd eto mewn tîmoedd aml broffesiynol yn rheolaidd. Mae rhai fferyllwyr yn dewis gyrfa sy'n canolbwyntio mwy ar y broses o darganfod a chreu meddyginiaethau, bod yn y labordy, mewn prifysgol, neu hyd yn oed yn yr ysbyty yn creu y meddyginiaethau hyn. Yn y pen draw, nid y safle chi'n gweithio mewn yw'r peth pwysig fel fferyllydd, ond defnyddio eich sgiliau a gwybodaeth i helpu pobl, lle bynnag maen nhw.
Mae gyda ni gweledigaeth am y dyfodol i fferylliaeth, sydd gyda'r nod hyn wrth ei galon. Enw'r ddogfen yw Fferylliaeth Cyflawni Cymru Iachach, ac oherwydd y gweledigaeth hyn a natur y gwaith i ni'n neud, dwi'n meddwl fod nawr yn amser arbennig i ddechrau ar gyrfa mewn fferylliaeth. Dwi'n bersonol wedi cael cyfleoedd ar draws y sectorau gwahanol ac hefyd mewn swyddi arweinyddiaeth fel trwy'r Gymdeithas Fferyllol Frenhinol. Mae pob diwrnod yn wahanol ac yn llawn egni. Fydd cyfle i chi gofyn cwestiynau o'n panel ni nesaf. Gwnewch y fwyaf ohonyn nhw, a pob lwc i chi gyd am y dyfodol, pa bynnag lwybr i chi'n cymryd. Diolch o galon.